hitam. Kitty nah. Kitty habis mandi Kitty. Oh, Kitty rambutnya pirang, Dek. Kecemut lebih minta kapok dia. Iya, dia mau naik dulu ya, Ben yo, naik dulu yo, Kitty-nya ya. Hilang deh. Kitty, Kitty. Fatal kita bongkot ini. Iya, sini. Iya, baju Kitty. Mana baju Mbak? Wow, bagus ya. Ayo satu yuk. Ayo sana yuk. Mana mau lagi Titi nasinya? Di jaluk. Ini loh, masih ada satu. Masih satu.
Titinya mau lagi. Jangan, Mbak. Jangan berpanas-panasan. Panas gitu. Ngapain kamu? Jangan sayang. Ini bisik ya? Enggak lah, enggak nakal. Ti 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 ti. Ih, mau nangkep belalang si Kitty. Jangan. Iya, ada semut di. Oh kan, sini. Mau dong? Kitty. Mau dong? Mau. Wait, mau. Mau. Ih, jorok apa itu? Ih. Mau apa dimakan?